Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Une deuxième unité de transformation de tomates sera inaugurée aujourd'hui à Yako, dans la province du Passoré, région du Nord, par le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Il s'agit de la société Faso Tomate Sofato. Elle est dotée d'une capacité de production journalière de 100 tonnes. Sofato permettra de créer plus de 1000 emplois directs et indirects. L'investissement global s'élève à 5 milliards 600 millions de francs CFA. Cette inauguration intervient 2 semaines après celle de la société burkinabé de tomates Sobto à Bobo Dioulasso, dans la région des Hauts-Bassins. À l'instar de la Sobto, la Sofato est le fruit de l'actionnariat populaire. Le Burkina Faso, le Mali et le Niger ne seront plus membres de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, à partir du 29 janvier 2025 et une période de transition jusqu'en juillet 2025 est prévue à cet effet. C'est entre autres conclusions du 66e sommet des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO qui s'est tenu hier dimanche à Abuja, au Nigeria. La commission de la CEDEAO s'est félicitée des médiations entreprises dans le sens de l'apaisement de la situation avec les trois pays, malgré leur sortie qu'elle qualifie de décourageant. Une session extraordinaire du Conseil des ministres est prévue au deuxième trimestre de 2025 pour définir les modalités de départ et un plan d'urgence concernant les relations entre la CEDEAO et l'AES. Actualité sportive à présent, l'athlète burkinabé Volcan a remporté hier à Bamako, au Mali, la deuxième place de la compétition d'haltérophilie développé couché en soulevant un poids de 245 kg. Le premier prix a été remporté par le Malien qui a soulevé 250 kg. Actualité sportive toujours, la prestigieuse cérémonie des CAF Awards aura lieu aujourd'hui à Marrakech, au Maroc. Le suspense est à son comble. Qui prendra la relève de Victor Osimhen, lauréat du Ballon d'Or africain 2023? Cinq joueurs sont en compétition pour ce titre. Achraf Hakimi du Maroc, Lukman Ademola du Nigeria, Ronwen Williams de l'Afrique du Sud, Serhou Guirassy de la Guinée et Simon Adingra de la Côte d'Ivoire. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Le flash en mooré tout de suite avec Solange Sawadogo. Au revoir. Yam fãa sẽn be Savan Télévision gesg zug wakat kãngã d pʋʋsa fãa ne yibeoogo ya sũ-noog ne tõnd tɩ d paam yã d kɩba koɛɛsã ne moor wakat pʋgẽ tɩ ne nasaar n da ya tʋmd n taga trésor rẽnde n da rɩka n pʋɩt ne tõndo pipi na n goma ne yãmba luzine sẽn na n pake rũnã yibeoogã yaak tẽngã pʋga yaa Passoré province wã, région du Nord wã, tɩ yaa tẽngã taoor soab menga n na n lʋɩ taoore n tʋm tʋʋmdã. Dɩl yaa société Faso Tomato sẽn kʋʋgd koɛɛg n boondẽ tɩ Sofato, dɩl yaa bũmb wotone tɩ luzine kãngã be wʋsem vẽen fãa a sẽn na n kell n tʋm tomata yaa bũmb sẽn tõe n ta tɔn koabg wotone. Dɩla yaa na n yɩ sabab me luzine kãngã pakrã me na n yɩ sababo n sõngẽ neb sõore sẽn yɩ tus roto tɩ b paam tʋʋma, neb sẽn pa tar tõk tɩrg tɩrg meng tɩ b kʋm n dɩk b tʋʋm beene, la yaa neb sẽn tõe n tiki Sofato wã woto luzine na n dɩtẽ bãmb me sõora yaa bũmb sẽn tõe n yɩ neb tusd woto. Lig ning b sẽn kẽesã pʋgẽ yaa bũmbu sẽn ta milliard a nu wotone n dogle seefa wa ligdi la yõ fãa ya nin-buiidã ligd dãmba sẽn zems taaba n naag taaba kʋ koɛɛg n boond tɩ APEC n date n naag taab n bao n ned fãa paama rɩllã. Dɩl tʋʋmdã pakr wotone wã bãng tĩ tɩ ya yõ me n na n tõk a yiib saba bala sẽn zems rasem piila wãn wotone tẽngã taoor soab zĩnda Bobo Dioulasso toolem wã n pak beenem me tɩ bala Bobo me zĩiga toom be be yẽ sabab boonda lame tɩ Sobto koɛɛ-koɛɛga la rũnã raarb sẽn na n pak Sofato wã n paasa la fãa yaa actionnariat populaire sabab yĩnga. Wakat kãngã tɩ CEDEAO sʋla rãmb sẽn zĩnd ne taab wotone n sõs n ges b na n maana AES tẽm sõn wãna a ra n wa n tɩ wʋm biis ninsã bala b wĩnigame tɩ sẽn na n sɩng ne janvier kiuurã sẽn pisi la wa woto 2025 a ra tʋ tɩ yʋʋm paal la sẽn wata bala AES tẽmã pa na n yɩ naage CEDEAO sulla pʋgẽ la ned fãa wĩnigame tɩ bãmb na n tool n bala n pʋgd n nan get n bala zu-noogã ket n beame tɩ b sã n dat b lebg n wa tɩ b rɛɛba ad yaa b tigsga a pis-soob la a yʋʋm saba sẽn wa n na n tʋ paga kolemse la b kõ koɛɛga woto yɩ Abuja, Nigeria tẽnga. Dɩl sã na n sulg n ges wakat kãngã mikdame tɩ sã n ne AES tẽms rãmb yẽ sẽn zĩnd ne taaba bãmb sẽn wa n tɩ yis koɛɛ ninga bãmb yeelame ba tɩ CEDEAO wã tẽms nins fãa sẽn be beene wã b tõe n kẽ bãmb. Bãmb nengẽ a yɛsa tẽms la b yi wa b sẽn dat n kẽn wa sẽn segde sã n pa wẽng n bes yam n bala gɩdgr ka bee tɩ b fãa yaa saam-biir b yaa ba-biiri, b yaa bũmba yembre. Yẽ wʋsgr kɩba rem sãn-biisi yaa athlétisme wɛɛngẽ la d na n kẽ wilg yãmb tɩ Burkina Faso rãmba paama zu-zẽkre tɩ b biiga yembre b sẽn boond t'a Volcan bãmb kellame n paam pa taabr woto ne Mali tẽng wã ba maok zaam n daara woto bal yiib n sab la bãmb wa n to tongẽ la yiib n sab zĩig ning b sẽn tongame yaa n keel ne yẽ wʋsg ninga sẽn yaa gãe tẽng woto ne n zẽkd zɩɩbã yel Burkina Faso biiga Volcan bãmb zẽka zɩɩbã sẽn tar kilogram 95. Dell ned n loog bãmb taoor yẽ saba yaa Mali biiga bãmb sẽn wa n gãan tẽngr na n zẽk zɩɩbã bãmb sẽn zẽka t'a kilogram 95 rẽ n kɩt tɩ bãmb lʋɩ taoore tɩ Burkina Faso biiga pʋgd yiib n sab zĩigẽ. D baase tɩ yão me yaa yẽ wɩsgr kibare la yẽ soaba gomda kafa ewoda yel wotone tɩ yaa rũnã raara Marakɛs Marɔk tẽŋa la b na n tʋm tʋʋmda wotone dell moasã nebã fãa sẽn dob n kʋrẽ wã yaa b gese a nan na n ledge a Victor Osimhen zĩig wotone n paam Ballon d'Or rõnda yʋʋmdã dell na nan da yʋɩ sẽn sodg beene yaa bal tõodb sõor sẽn ta bãmb b nu yaa Ashraf Hakimi bãmb yaa Marɔk tẽng biiga yaa Lukman Ademola bãmb yaa Nigeria tẽng biiga a Ronwen Williams bãmb yaa Afrique du Sud tẽng biiga a Serhou Guirassy bãmb yaa Guinée tẽng biiga a Simon Adingra Côte d'Ivoire del yaa bãmba sʋkã la nebã fãa toor n zĩ magd la b geel ne getẽ kibara sẽn wat n na n tɩ yɩ rũnã zaabrã na n mikame tɩ yaa ãnda n tʋke Ballon d'Or Rwanda yʋʋmda delle saban sẽn wa n paam vẽenem ninga dɩkdame n leb n pʋɩ ne yãmb m sã n biisi d yalsaka na n pʋʋsɩ barka tɩ yaa d kɩba koɛɛsa tɛk la woto wakat sẽn wa tɩ lebd n paama taab ne kɩba ya taaba.